So די מעשה איז אזוי. ספר בראשית, אסאך מאל אין מען רעדט וועגן לערנען נביא, די נאטירליכע reaction וואס מען הערט אסאך מאל פון מענטשן איז אז מען קען נישט לערנען נביא, ווייל נביא איז זייער א שווערע זאך צו לערנען. דוד, שאול, בת שבע, politics, וואס פארשטיי מיר אונז? און וואס איך ענטפער אייביג פאר דעם איז, אז וואס איז מיט בראשית? גאנץ נביא האט נישט האט נישט די שוועריקייטן וואס ספר בראשית האט. יעצט ספר בראשית, אזוי ווי בעצם אזוי ווי נביא, האט מעשות וואס מען קען איבערזאגן ביי די שבת טיש, האט מעשות וואס אונז identify ען מיט, די עקידה, אדער וכל כיוצא בזה, אברהם אבינו מיט די מלאכים, מיט די מיט די מיט מיט די רבקה מיט די באר, דאס זענען די מעשות וואס מען קען איבערזאגן ביים טיש. אבער ס'איז דא שווערע ביטערע ביטערע שווערע מעשות אין ספר בראשית, און די איינציגסטע סיבה פארוואס אונז זעמיר נישט, פארוואס אונז פיל מיר נישט אז מ'קען דאס נישט לערנען מיט קינדער אדער אפילו זיך אליינס, איז ווייל אונז האבן עס געהערט די ערשטע מאל אין קינדערגארטן און ממילא מ'האט פשוט קיינמאל נישט איבערגעטראכט די מעשה נאכאמאל. און ווען אונז לערנען ווען ספר בראשית פאר די ערשטע מאל, וואלט מען געווארן מורא'דיג uncomfortable. למשל די וואך, עס איז דא מער ווי צוויי אזעלכע מעשות, אבער די וואך צוויי basic זאכן, יא, מ'האט יעקב און עשיו, so ווען דו טראכסט צוריק פון יעקב און עשיו טראכט מען פון די קליינע arts and crafts וואס מ'מאכט, פון א רויטע baby מיט א בלויע baby, און פיין ער האט גרויסע האר מיט גרויסע ציינער, און ער דאס איז בעצם די די sophistication וואלט איך געזאגט פון די דמויות פון יצחק פון יעקב און דאס. יעצט דאס למשל מיין איך פרעגט מיך יעדער איינער פארוואס האט יעקב פארוואס האט יצחק ליב געהאט עשיו? דאס איז א גוטע שאלה. right? פארוואס האט יצחק ליב געהאט עשיו? דאס איז זייער א elementary שאלה, זייער א וויכטיגע שאלה צו פרעגן, און די תירוץ איז ווייל ער האט מסתם נישט געוואוסט. אזוי seemed די כי ציד בפיו, ער האט דאס נישט געוואוסט. איז די שאלה פארוואס האט אים רבקה נישט געקענט זאגן, דאס איז שוין מער א, דאס איז שוין די נעקסטע step, פארוואס האט רבקה נישט געקענט זאגן? דאס איז א גוטע שאלה, איך ווייס נישט איך האב שוין געהערט אמאל א גוטע תירוץ אויף די שאלה. ס'סאונדט כאילו זיי האבן נישט קיין communication יצחק מיט רבקה, יעצט יצחק און רבקה גראדע האבן זייער א open communication, איך וואלט געזאגט limited, meaning מיט א footnote, מיט א asterisk, ווייל בעצם רבקה לייגט אלעס אויפן טיש, איך גיי שטארבן מארגן, קצתי בחיי למה לי חיים, למה זה אנכי, יא, מען זעט אירע reactions, אסאך מאל איז דא מענטשן וואס רעדן נישט צופיל, מען נעמט יעדע מאל זיי רעדן, לייג עס אלעס צוזאמען, עס אויסקומען מיט א אינטערעסאנטע picture. אבער דאס איז א side א side note. על כל פנים, פארוואס צו רעדן זיי נישט וועגן דעם? פיין, דאס איז problem number one. יעקב און עשיו. עשיו קומט אהיים, ער איז הונגעריג, ער וויל עסן. יעקב זאגט אים, okay, דו ביסט אין זייער זייער א vulnerable situation, יעצט מכור כיום את בכורתך לי. וואס זענען עשיו'ס options? וואס האט עשיו געקענט טון? וואס וואס דארף ער יעצט טון? און דאס איז די איש תם? ניין טראכט אריין, דאס איז א איש תם? א איש תם, ער גייט ער גייט אויס meaning אזוי, דו ווייסט ער גייט זיך נישט פארקויפן א נארמאלע טאג, ער איז די בכור, ער איז געבוירן קודם, ס'איז גארנישט, דו קענסט גארנישט טון וועגן דעם, על פי הלכה איז ער די בכור, פדחת, ראשונה, ער איז די בכור, וואס קענסטו יעצט טון, קענסט גארנישט טון, איז גייסט אים אויסנוצן, גייסט נעמען אין זיין most vulnerable situation, דאס גייסטו אים אויסנוצן? וואס וואס איז פשט אין דעם? נישט נאר דעם, דו ליינסט אדורך די גאנצע ערשטע חלק פון די מעשה, איז איז ווי איז עשיו די שלעכטע מענטש? ווי איז עשיו די גרויסע רשע? קענסט מיר זאגן אין די פסוק ווי עשיו איז א רשע? ער קומט אהיים, ער טוט, ער מיינט זיין ביזנעס, ביז דער אויפגעשטאנען, נישט געמאכט א ברכה, נישט געטרינקן, נישט געקישט די מזוזה, ביז דארט שטייט נישט אז עשיו האט anything געטון wrong. ס'איז יא דא, ס'איז א משמעות. אפילו אביסל מער ווי א משמעות. ס'שטייט אין די תורה אז די תורה האט נישט ליב עשיו. שטייט עס אין דריי ווערטער. אבער אין די מעשה, ויבז עשיו את הבכורה, דאס איז בעצם די גרעסטע קלאגע אויף עשיו מסתם אין די גאנצע פרשה. אבער ס'איז ס'איז א uncomfortable זאך, אבער מ'דארף עס באמת, אדער די גאנצע גנב'נען די ברכות, די זאכן זענען uncomfortable זאכן וואס מ'דארף, איז אזוי, אויב אונז זעמער קליינע קינדער, איז גיימער עס לאזן דארט, מ'פרעגט נישט קיין קשיות, ס'איז uncomfortable און finish. אבער אונז זעמער adult, די תורה, איך מיין אונז קען מיר trust ן די תורה גענוג, אז אויב אונז קוקן עס אן מיט א נייע בליק, איז אז ס'איז דא עפעס דארט, און אפשר, meaning, די אמת'ע מעשה באהאלט זיך פון אונז. so, איך מיין דאס איז א זייער א וויכטיגע זאך צו טון. so איז אזוי. ווען אונז באגעגענען יעקב און עשיו, איז עשיו, ווי שטייט דא אין די פסוק? ויגדלו הנערים ויהי עשו איש יודע ציד איש שדה ויעקב איש תם יושב אהלים. כ'האב עס נישט געברענגט דא, ווייל איך האב געמיינט די חומש אבער די דאס איז די פסוק, יא ויגדלו הנערים, עשו איז א איש יודע ציד איש שדה. וואס מיינט דאס? וואס מיינט איש יודע ציד איש שדה? ער איז א hunter, לכאורה. און א איש שדה, וואס מיינט איש שדה? אויך whatever, ער hunt אין די שדה מסתם. און יעקב איז א איש תם יושב אהלים. וואס מיינט דאס? ער זיצט אין בית מדרש און ער לערנט. איז להבין הענין מיין איך צו פארשטיין די dynamic צווישן יעקב און עשו. צו פארשטיין די struggle איבער די ברכות, די גרויסע ברכות, ווייל ס'איז פשוט אז די ברכות איז נישט נאר א צוואה פון א אלטע זיידע וואס גייט שטארבן, די ברכות האט א tremendous, ס'איז די destiny, right? בעצם ס'איז דא א struggle איבער די destiny, און so כדי צו appreciate ן די קאנפליקט צווישן יעקב און עשו און צו פארשטיין יצחק איז דארף מען אביסל ארויסzoom ען. so ידיעה א יסוד וואס רב צדוק רעדט דערפון און ס'איז דא די יסוד איז אז די ערשטע מאל אונז זעמיר introduced צו זאכן אין די תורה דארט ס'איז axiomatic יא דארט ליגט די שורש דארט ליגט די ענין אליין. די ערשטע צוויי ברידערס וואס איז דא אין די תורה זענען קין און הבל. יעצט יעדער קען די מעשה פון קין און הבל, אבער איך מיין אז אויב אונז לערנען גוט אדורך די מעשה פון קין און הבל וועט מען פארשטיין בעסער יעקב און עשו. איז קוקטס אריין אין די פסוק זעט אזוי, והאדם ידע את חוה אשתו, ותהר ותלד את קין, ותאמר קניתי איש את ה'. פיין, זי געהאט קין. נאכדעם ותוסף ולדת את אחיו את הבל, ויהי הבל רועה צאן, וקין היה עובד אדמה. so, הבל, ס'דא צוויי ברידערס, איין ברודער איז א farmer, איין ברודער איז א shepherd. ויהי מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה לה'. והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחלביהן. וישא ה' אל הבל ומנחתו, ואל קין ומנחתו לא שעה ויחר לקין מאוד מפני פניו, און זיי האבן זיך געהארגעט. וואס איז די מעשה דא? ס'דא צוויי קינדער, איינער איז א רועה, איינער איז א עובד אדמה, יא, ביידע האבן געברענגט קרבנות, די אייבערשטער האט אנגענומען איינער נישט די אנדערע, פארוואס? פארוואס האט די אייבערשטער אנגענומען הבל'ס קרבן און נישט קין'ס קרבן? און דאס איז א א אמת'ע שווערע קשיא, יעצט וועסטו אריינקוקן אין רשי, און מען קען זייער שיין מדייק זיין פון די פסוקים, אז די פסוק זאגט והבל הביא גם הוא מבכורות צאנו ומחלביהן, עס שטייט נישט אז קין האט געברענגט פון זיינע ביכורים. okay, איז דאס א גוטע דיוק. so, קין ביי הבל, meaning אזוי, מיט דעם וואס די פסוק איז מדגיש אז הבל האט געברענגט ביכורים און ביי קין איז נישט מדגיש, איז לכאורה איז דאס א סיבה וואס מען דארף נישט אננעמען. יעצט דאס קען זיין, אבער אבער די קשיא וואס איז נישט, meaning איך פיל אביסל שלעכט פאר קין, ווייל ultimately קומט אים אויך קרעדיט אז ער איז געווען די ערשטע. און די פסוק איז, אויב דו גייסט מדייק זיין די פסוק דארפסטו מדייק זיין די גם הוא. גם הוא מיינט אז הבל האט נאכגעמאכט קין. און אויב דו גייסט געבן הבל קרעדיט פארן ברענגען א בעסערע קרבן, דארפסטו געבן קין קרעדיט פאר ברענגען די ערשטע קרבן. די ערשטע מענטש האט געברענגט א קרבן. דאס איז special. פארוואס קוקסטו אים נישט אן? ער ברענגט א קרבן. איז אזוי. מען גייט צוריק אין די וועלט פון אמאל, פון דא, יא meaning פון, מען רעדט פון די ראשית, פון די developmental period, מען גייט אריין אין יענע גאנצע תקופה, דא צוויי מיני מענטשן. בכלל, ס'דא צוויי מיני מענטשן אין די וועלט, יעדער ווייסט. ס'דא מענטשן וואס over generalize ן און מענטשן וואס נישט. אבער חוץ פון דעם, איז געווען דעמאלטס צוויי מיני מענטשן. ס'איז געווען, ס'איז געווען farmers און shepherds. יעצט, מ'דארף דאס אביסל, מ'דארף דאס, מ'דארף, מ'דארף אריינגיין אביסל אין דעם. okay, לאמיר אביסל אריינגיין אין וואס מיינט עס צו זיין א farmer. וואס ס'מיינט צו זיין א farmer איז אזוי. איך דארף דאך עסן. ווי הייבט זיך אלעס אן? מ'דארף גיין צו די, צו די, צו די basics. די basic הייבט זיך אן פון א מענטש וואס דרייט זיך אין די פעלד, און ער דרייט זיך ארום, און ער טראכט okay, וואס גיי איך עסן מארגן? so דאס איז א, okay, so וואס גיי איך עסן? כ'ווייס נישט, מ'דארף מיר אנגרייטן עסן פאר מארגן. so וואס מ'טוט איז, מ'נעמט די עסן וואס מ'האט געגעסן היינט, און מ'פלאנצט עס איין, אזוי גיי איך באקומען מארגן נאך. פיין. איז דארף ער אקערן, און ער דארף איינזייען, און ער דארף וואסערן, און דאס די אלע ל"ט מלאכות basically וואס קומט פון זיין א עובד אדמה. יעצט אויב דו גייסט אקערן און זייען און דו פלאנסט ארויסצונעמען די עסן דא next יאר אויכעט, דארפסטו דא זיין יעדע season, דו דארפסט דא זיין כמעט יעדן טאג אפילו, און דו ביסט invested, right? דו דארפסט, דו האסט אסאך ארבעט צו טון, און דו דארפסט דא אייביג זיין. so וואס דו גייסט טון איז, אינדערויסן פון דיין פעלד גייסטו בויען א הויז. okay? און דא גייסטו וואוינען. ווייל דו דארפסט דא זיין אייביג. דו ביסט דא אריינגע root אין די ערד, אין די פלאץ. so די פלאץ איז דיין פעלד, דא גייסטו באקומען דיין פרנסה. וואס דו גייסט טון איז אזוי, דו גייסט עסן א חלק דערפון, דו גייסט פארקויפן א אנדערע חלק דערפון, און מיט דעם גייסטו קויפן זאכן און דו גייסט מאכן ביזנעס. so וואס געשעהט איז, איז אז די farmer, וואס יעצט דארפסט פארשטיין אזוי, א farmer דארף האבן supplies, ווייל מען ארבעט, so וואס גייט געשעהן איז אז לעבן זיין הויז איז דא א צווייטער וואס האט א הויז, און א דריטער און א פערטער און א פיפטער, בויט זיך א שטאט, און אין די שטאט איז דא א economy, economy פון מענטשן וואס טוען אלעס בערך די ענדליכע זאכן וואס דו טוסט, איינער קויפט און איינער פארקויפט, און אזוי איז געווארן די ערשטע שטאט. okay, דאס איז די יסוד. די יסוד פון א farmer איז אז ער איז א חלק פון די ערד, ס'הייבט זיך אן ווען די fact איז אז ער ארבעט אין די ערד, ער ארבעט פאר זיין געלט פאר מארגן, און ער משקיע, און ער דארף אייביג זיין לעבן זיין פעלד, ווייל ער דארף אייביג ארבעטן אין זיין פעלד, און זיין גאנצע פרנסה איז זיין פעלד, זיין גאנצע לעבן איז זיין פעלד, און אזוי האט ער שכנים און א גאנצע situation. א רועה none of that. א רועה האט נישט קיין, ער עסט טרינקט מילך, ער עסט whatever ער טרעפט אין די וועלדער און אין די פעלדער, און ער נעמט וואל, ער מאכט פון דעם קליידער, און ער האט babies, די בהמות האבן babies, און מען עסט עס, און מען save ט יעדע פאר דערפון, און מען קען עס עסן פאר זייער א לאנגע צייט. און די מציאות פון א מענטש וואס איז א רועה איז אז היינט וואוינט ער דא, ווייל היינט איז דא דא גראז, ווי גייט ער מארגן וואוינען? האט נישט קיין אהנונג, ווייל ער follow ט זיינע בהמות, so ווי די בהמות גייען גייען דארט גייט ער מיט, so די בהמות גייען און זיי זוכן עס, so זיי גייען זיין דא 3 וואכן, 3 וואכן עסן זיי אלע גראז אין די 4 מייל radius, וואס טוט מען יעצט? גייט מען ווייטער, פיין, איז האט ער זיך גע move ט 4 מייל, וואס ער גייט גיין אהין און צוריק 4 מייל, פארוואס? וואס האט ער דארט פארלוירן? האט גארנישט דארט, right? so גייט ער גיין נאך 4 מייל, און נאך, און נאך, און נאך, און דארט וואוינט ער. ווי וואוינט ער? ער וואוינט קיין ערגעץ נישט. ער וואוינט אין א אוהל. so, עס איז דא דא צוויי societies וואס לעבן אין די זעלבע צייט, בעצם אפילו אין די זעלבע פלעצער, איינער איז, איינער וואוינט אין א שטאט מיט מענטשן און ער איז invested און ער האט געלט, האט capital, ער טוט ביזנעס, ער ער איז א מענטש וואס טראכט פון מארגן, ער איז א מענטש וואס טראכט פון טעכניק, ער איז א מענטש וואס טראכט פון ביזנעס און אלע די זאכן, נאכדעם איז דא א מענטש וואס האט נישט גארנישט פון די גאנצע סיסטעם, ער איז א מענטש וואס גייט ארויס אין די פעלד יעדן טאג, ער גייט נישט ארויס אין די פעלד, ער שלאפט אין די פעלד, אין זיין אוהל, ער גייט ארויס צופרי, ער follow ט זיינע בהמות, ווי זיינע בהמות נעמען אים, דארט גייט ער, און ער זעצט זיך אוועק, ער שפילט אויף א flute, און ער שרייבט אביסל, און ער קוקט אויף די הימל, און יא, דאס איז א רועה. okay? די צוויי societies האבן זיך פיינט, mutual disrespect, mutual hatred אפילו. איז דאס איך ווייס נישט אזוי ווייט וועגן די רויע'ס relationship מיט די עובד אדמה, אבער דאס טראכט איך, וואס געשעהט ווען ס'נישט דא קיין עסן פאר די בהמות, ווי גייט מען דעמאלטס? so follow ט מען די בהמות און גייט מען צו די נענטסטע agrarian society וואס מענטשן האבן דארט actually כל הטורח בערב שבת יאכל בשבת, און מען גייט אהין, אין מה לעשות, די איינציגע זאך וואס מען קען טון. so מען גייט צו די נענטסטע פלאץ וואס איז דא עסן. די מענטשן די עובדי אדמה האבן זייער זייער דאס זייער נישט ליב, זיי האבן פיינט די מענטשן, זיי האבן פיינט די רועים, זיי זענען פאנאטים, זיי זענען נישט civilized מענטשן, זיי זענען nomads וואס האבן נישט קיין שום חלק אין civilization, literally יא, דאס מיינט civilization, זיי זענען נישט civilized people, זיי זענען נישט מענטשן וואס נעמען א חלק אין די civil וועלט, און די מענטשן האבן זיך נישט ליב. פיין, עד כאן די history class. גיימיר צוריק אין חומש. קין און הבל קין איז עובד אדמה, און הבל איז א רועה צאן. זייער פשוט, אזוי שטייט אין די פסוק. יעצט, א perfect דוגמא ווי אזוי די גאנצע שמועס קומט אויס למעשה, איז אין די genealogy. דאס איז די part ווי מען חלומ'ט אפילו ווען מען איז מעביר סדרה, און קיין, עס איז גארנישט, איך ווייס, מען ווייסט אפילו נישט וואס צו טון דארט, אבער אויב מען איז זיך מתבונן אין די משפחות, די עשרה דורות פון קין און פון שת, יעצט שת פארשטייט זיך איז בעצם א קינד וואס אדם הראשון האט געהאט במקום הבל, יא, נאכדעם האט ער געהאט שת, איז די compare סט די נעמען, ערשטנס די נעמען זענען גאנץ ענדליך, אבער קוק, קוק אין דא number three, ס'דא א געוויסע, איז דא papers איך האב געדרוקט נעכטן איז געווען number one, וידע קין את, וידע קין את אשתו ותרא ותלד את חנוך, so דאס איז קין'ס זון חנוך, ויהי בונה עיר. ויקרא שם העיר שם בנו חנוך. דאס איז קין. וואס האט קין געטון? ער האט געבויט א שטאט. וואס האט ער געבויט א שטאט? ער דארף א שטאט. אוודאי דארף ער א שטאט. ווייל ער דארף דאך וואוינען אין א הויז לעבן מענטשן, דארף מען בויען א שטאט. ווי אזוי הייסט די שטאט? איך גיי רופן די שטאט חנוך נאך מיין זון. שית האט אויך א חנוך. וואס איז די מעשה מיט יענע חנוך? ויחי חנוך, ויתהלך חנוך את האלקים. ויתהלך חנוך את האלקים ואיננו כי לקחו את האלקים. וואס מיינט ויתהלך את האלקים? ער איז געגאנגען מיטן אייבערשטן. ווער גייט מיטן אייבערשטן? ווי גייט מען? איך וויל מיטגיין. ווי גייט מען מיט די אייבערשטער? ויתהלך חנוך את האלקים מיינט נישט ער איז געשטארבן. נאכדעם ואיננו כי לקחו את האלקים, דעמאלטס איז ער געשטארבן, whatever, ארויפגעגאנגען, ווי ער איז געגאנגען. ויתהלך חנוך את האלקים איז געווען זיין לעבן, ווען ער האט געלעבט איז ער געווען ויתהלך את האלקים, ער איז געווען א רועה. דאס איז די story פון די צוויי חנוך'ס, יא, tale of two חנוך'ס, דאס איז עס, compare דער חנוך מיט יענער חנוך, דער חנוך בויט א שטאט, ער בויט civilization, ער בויט א מיט אלעס וואס קומט מיט בויען א שטאט, און די אנדערע חנוך איז מתהלך את אלקים. יעצט, וואס געשעהט איז, אז ווען קין און הבל ברענגען זייערע קרבנות, איז דא האב איך געברענגט אויבן די תולדות יצחק, די תולדות יצחק, איך האב געזוכט אביסל א איינער וואס זאל זאגן, איינער וואס זאל עס זאגן ווי ס'ברויך צו זיין, איך האב זיך געמוטשעט אביסל, אבער למעשה איז אזוי, דער תולדות יצחק איז דער פעטער פון די בית יוסף, ער האט מגדל געווען די בית יוסף, איז געווען א רב אין ספרד פאר די גירוש, זיינע קינדער זענען אלע געשטארבן אין גירוש ספרד, און ער האט געמופט נאכדעם קיין Turkey, כ'מיין Turkey, און און דאס איז דאס איז אזוי, דא דיעלט ער מיט די פראבלעם פון קין און הבל, און בעצם he takes די בעלי עיקרים to task, די עיקרים איז די number one, דאס אסאך מאל ווען מ'מאכט א case, מ'זוכט א, די תורה איז מורא'דיג ברייט, און חכמי ישראל דורכאויס אלע דורות קענסטו מסתם טרעפן אסמכתא פאר any anything וואס דו ווילסט זאגן, so די vegetarians זייער champion איז די עיקרים, די עיקרים איז ממש anti עסן פלייש, ער האלט אז ס'איז א השחתה וואס איז נישט דא אין די וועלט, און אדם הראשון האט נישט געמעגט עסן, און איז ממש איז ער גייט פרקים די וואס ער טוט צו די מענטש און פארדארבט די מענטש, ס'איז א whatever, ס'איז ממש די עיקרים איז ground zero אין אידישע literature פאר anti עסן פלייש. בתוך הדברים דארט זאגט ער אז די סיבה פארוואס איז געקומען הבל זאל שטארבן איז ווייל הבל האט געברענגט א קרבן פון א בהמה, ער האט נישט געהאט קיין רעכט צו עסן א בהמה, האט נישט געהאט קיין רעכט צו שעכטן א בהמה, וכו' וכו'. איז דער תולדות יצחק, דאס איז דער רבי יצחק קארו, זאגט, ואני תמה עליו, איך עלה על הדעת שלפי הבל לקח אומנות רועה לפי ככל האמונה רעה, וואס וויל ער פון הבל אז ער האט גענומען אומנות רועה מצינו אבות רועה צאן, ומשה היה רועה ודוד השם היה רועה ושבטים רועה צאן ויוסף הצדיק רועה זכר בצאן. און נאכדעם זאגט ער אז די עובד אדמה איז אויך נישט קיין פראבלעם. בקיצור, וואס ער נעמט דא צו צו זיין שטיקל תורה איז, קוק, זאגט ער, ער איז מדייק די פסוקים מורא'דיג שיין. ער זאגט, so ער נעמט עס אביסל אויף א אנדערע כיוון, ווייל ער זאגט אז די פראבלעם, די עוולה פון, די עבירה פון קין איז געווען, אז די אייבערשטער האט געשאלטן די אדמה, און קין האט יא באארבעט די אדמה. אבער די עיקר מיין איך, די עיקר וואס איך וויל דא ארויסנעמען איז, זיין דיוק אין די פסוקים איז מורא'דיג שיין. ער זאגט, ס'שטייט נישט אין די פסוקים אז די אייבערשטער האט אנגענומען הבל'ס קרבן. ס'שטייט נישט וישע ה' אל קרבן הבל. ס'שטייט וישע ה' אל הבל ואל מנחתו ואל קין ואל מנחתו לא שעה. פארוואס? זאגט ער ווייל היות לקח אומנות עבודת האדמה שהקדוש ברוך הוא קילל אותו בחטא אדם ארור אדם אברך און ער קין חשב אני עבד האדמה ותהיה מבורכת בעבודתי דאס איז meaning אל קין ואל מנחתו מיינט אויף די מענטש אויף די ביזנעס אויף זיין אויף זיין די אייבערשטער פסל'ט פארגעס פון די קרבן די קרבן איז די צווייטע זאך די עיקר איז וישע השם אל הבל, די אייבערשטער האט ליב הבל'ס ביזנעס, די אייבערשטער האט ליב הבל'ס וואס הבל טוט, ווייל הבל איז א רועה צאן, און א רועה צאן איז מתהלך את אלקים. און וועגן דעם אברהם און יעקב און משה און אלע שבעה רועים, זיי הייסן שבעה רועים, פארוואס דוד המלך האט געדארפט זיין א רועה, משה איז געווען א רועה, זענען אלע רועים, יוסף, אלע שבטים זענען רועים. זיי זענען רועים ווייל די די lifestyle פון א רועה איז א העכערע lifestyle, איז איינער וואס האט נישט קיין שום אחיזה אין עולם הזה, מען דארף דאס appreciate ן, ס'איז דא אפאר מעלות פון זיין א רועה, ערשטנס האט נישט קיין אחיזה אין עולם הזה, נישט invested, ער האט נישט קיין הויז, ער האט נישט קיין פעלד, ער האט נישט גארנישט אין עולם הזה, ער דארף עס נישט, ווי האט אברהם אבינו געוואוינט? Exactly. קיין ערגעץ נישט. אברהם איז נישט געהאט נישט געוואוינט קיין ערגעץ. ער געוואוינט א תקופה אין חברון, אלוני ממרא, בין בית אל לבין העי, באר שבע, יעדן טאג ערגעץ אנדערש. ווי האט יעקב אבינו געוואוינט? קיין ערגעץ נישט. זיי האבן נישט קיין הייזער, די מענטשן זיי וואוינען נישט קיין ערגעץ. פארוואס? ווייל זיי גייען איין טאג דא, מארגן דארט, איבערמארגן דארט, מען געוואוינט אין אוהל. וועגן דעם שטייט אייביג אז ויטע אהלו, אהלו דא, אהלו דארט, וועגן זיי וואוינען אין אוהלים. דאס איז דאס איז די דאס איז די לעבן פון די אבות ווייל די lifestyle produce ט א געוויסע מין מענטש. ס' produce ט א מענטש וואס איז מתהלך את האלקים. יעצט אין די אין די קאנטראסט דערפון. איז ביי נח ווען ער קומט ארויס פון די תיבה, זעהן דא, יא ויחל נח איש האדמה ויטע כרם, און ס'איז געשעהן וואס איז געשעהן, יא ויהי איש האדמה, איש האדמה, רשי מעורר אין די פסוקים, די איש האדמה, די גאנצע ויחל נח עשה עצמו חולין, וואס איז, meaning, דו קענסט עס נישט ignore ן, דו האסט דא, די ערשטע איש האדמה איז געווען קין, און ער האט געהארגעט זיין ברודער, די צווייטע איש האדמה איז נח, און ער האט געשיקערט און ויתגל בתוך אהלו, ס'ברענגט שפיכות דמים, ס'ברענגט גילוי עריות, ס'ברענגט אלע געמיינע זאכן, meaning, דארפסט טראכטן אזוי, נאך א product וואס איז נאר שייך ווען זיין עובד אדמה חוץ פון יעדע זאך וואס וואקסט, איז וויין. וויין דארפסטו זיין אין די זעלבע פלאץ פאר זייער א לאנגע צייט, ס'נעמט א investment, א רועה צאן, די לעצטע זאך וואס ער זוכט מיטשלעפן מיט זיך איז א פאס, מער ווי ווי קומט, עס האט נישט מיט אים בכלל, די גאנצע ענין פון וויין איז א product פון city life, ס'איז א product פון א עובד אדמה, א איש אדמה, עשה עצמו חיל, היה לו לעסוק בנטיעה אחרת, פיין, איז חזל זאגן נישט פונקטליך די נקודה, אבער אויב דיין ערשטע עובד אדמה איז עובר שפיכות דמים און דיין צווייטע עובד אדמה איז גילוי עריות, איז מסתם די דריטע עובד אדמה גייט זיין עבודה זרה. יעצט, די פשטנים, די וואכעדיגע פרשה, דהיינו די רשבם, אבן עזרא, בכור שור, בעלי תוספות, אויף די פסוק איז קוק דא רשבם אין number seven, יושב אהלים, וואס מיינט יעקב איש תם יושב אהלים? רועה צאן אביו כמו שפרשתי אצל יושב אוהל ומקנה. וואס איז יושב אוהל ומקנה? קוק צוריק דא אין number five, שטייט אין פרשת בראשית, ותלד דוד את יואב הוא היה אבי יושב אוהל ומקנה, וואס מיינט, זאגט רשי, וואס מיינט אבי יושב אוהל ומקנה? הוא היה הראשון לרועה בהמות במדברות, ויושב אהלים, חודש כאן וחודש כאן בשביל מרצונו, וכשכלה המרעה במקום הזה הולך ותוקע אהלו במקום האחר, רשי פשוט מסביר דאס וואס אונז האבן פריער געשמועסט, וואס מיינט עס צו זיין א רועה צאן? א רועה צאן מיינט איינער וואס וואוינט אין א אוהל, א וואך דא, א וואך דארט, א וואך דארט, דאס איז א יעקב אבינו, איין מינוט, יעצט שטעלט זיך אויס א גאנצע נייע מעשה. ויגדלו הנערים, איז געווען צוויי קינדער. ווער זענען די צוויי קינדער? איז אזוי, עשיו איז א איש יודע ציד, איש שדה. okay, לאמיר צעטיילן צו צוויי statements. א איש יודע ציד, לאמיר לייגן אין די זייט פאר א second, א איש שדה. יעקב איז א איש תם, יושב אהלים. so לאמיר אנהייבן מיט די צווייטע האלב פון די descriptions. די צווייטע האלב פון די descriptions describe ט זייערע פרנסות, וואס זיי טוען for a living, וואס זיי טוען מיטן טאג. עשיו איז א איש שדה, עשיו איז א farmer, עשיו ארבעט אין די פעלד, און יעקב איז א יושב אהלים, יעקב איז א רועה. דאס מיינט עס. so, און יעצט, יעקב איש תם, אונז ווייסן וואס מיינט א איש תם, א ערליכע מענטש, און עשיו איז א יודע ציד. יעצט דא יודע ציד גייט לכאורה טאקע האבן די connotation וואס רשי זאגט, אז ס'מיינט אז ער איז א, איז א, איז א, whatever, ער איז א crook. און די משמעות דערפון איז, ערשטנס ווייל ס'איז מקביל צו איש תם, יא meaning, אויב די גאנצע פסוק reflect, געבט דיך געבט דיך די צוויי מענטשן, און ער זאגט אזוי, ער איז א איש שדה און ער איז א יושב אהלים, איז ער איז א איש תם, און וואס מיינט יודע ציד? ס'מיינט ער איז א crook. יעצט part פון זיין א businessman איז undercutting די competition, און זיין אביסל greedy, און זיין אביסל באקומען אביסל א בעסערע deal, און גיין אין ביזנעס. cunning. דאס איז אלעס בעצם איש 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 יודע ציד. so די די קאנפליקט בעצם וואס ס'שטעלט זיך אויס צווישן יעקב און עשיו איז די קאנפליקט צווישן צווישן קין און הבל, צווישן shepherds און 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 farmers. ס'איז די oldest conflict of all time. יעצט ס'איז נישט נאר א geopolitical socio-economic conflict, יעצט גיי איז סתם ס'איז beautiful צו זען יעצט פסוקים וואס ס'איז ממש א gorgeous פסוק, קוק אריין אין number six דא, מ'רעדט דא די פסוק פשוט ס'ברענגט ארויס די קאנפליקט אויף א מורא'דיגע אופן, יוסף זיצט דארט מיט די שבטים און זיי האבן א party דארט ביי זיי ווען יוסף איז זיי מקרב, און וואס שטייט דארט וישימו לו לבדו ולהם לבדם ולמצרים אוכל עושים לבדם, so מ'עסט אבער מ'עסט נישט אויף איין טיש, יוסף עסט אליין, די עברים זעצן, די ברידער זיצן אליין, און די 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 פאלאץ מענטשן עסן אליין. פארוואס? כי לא יכלון המצרים לאכול את העברים לחם כי תועבה למצרים. וואס איז די תועבה? וואס איז מיט תועבה? פארוואס? זיי קענען נישט עסן מיט קיין עברים? וואס איז געשען? פארוואס? פיין, די נעקסטע וואכעדיגע פרשה, ווען די ברידערס קומען, זאגט יוסף פאר זיי מען גייט גיין visit ן פרעה, ואמרתם, עס איז זאגן פאר פרעה אזוי, אנשי מקנה היו עבדיך מנערינו ועד עתה, גם אנחנו גם אבותינו. זאגט יוסף די סיבה פארוואס דו דארפסט זיך introduce ן אלס א רועה איז critical, ווייל יוסף וויל דאך נישט די ברידער זאלן וואוינען אין מצרים proper, right? די ברידערס ווילן, יוסף וויל אז פרעה זאל זיי געבן זייער אייגענע פלאץ. און ווי אזוי טוט מען דאס? זאגט יוסף דארפסט גארנישט טון, דו דארפסט זיך רק דיך introduce ן, דארפסט זאגן וואס דו טוסט פאר פרנסה. פארוואס? כי תועבת מצרים רועה צאן. כל רועה צאן. that's it. די מצרים, איז דאס איז דאך מסביר פריער פארוואס זיי קענען נישט עסן צוזאמען. they hate each other. די מצרים די זעען די רועי צאן אלס פאנאטישע פארגרעבטע barbarians, ממש barbarians. ס'איז דא, כ'האב נעכטן געזען, סתם, כ'האב נעכטן געזען א epic פון איינער, א אלטע בבלישע epic, ממש millions פון יאר אלט, יא, זייער אלט, ניין נישט millions, ס'איז נישט געווען קיין מענטשן, מ'רעדט דאך פון זייער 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 לאנג צוריק, די צייטן פון די אבות אדער אפילו פריער, און גארנישט, מ'זעט דארט ווי איינער רעדט, און מ'רעדט דארט פון אורוק מיין איך, און דאס איז איינע פון די עלטסטע societies וואס איז, civilizations וואס איז דא, און ער בארעדט דארט די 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 nomads. איך האב איך האב עס געזוכט, meaning איך האב עס נישט געטראפן by mistake, איך האב עס געזוכט, און איך האב עס געטראפן, אבער ס'איז דא אזא זאך, meaning זיי לאכן פון זיי, זיי רעדן פון זיי ממש אזוי ווי אונז רעדן מיר וועגן, נישט אזוי ווי אונז, אזוי ווי די Romans האבן גערעדט וועגן די barbarians, און אונז רעדן מיר וועגן אונזער barbarians וכו' וכו'. דאס איז די מציאות, דאס איז די תועבה. די תועבה איז אויך ווייל זיי זענען אויסנוצערס. א רועה, וואס טוט אברהם אבינו ווען ער האט נישט קיין עסן? גייט קיין מצרים, וואס טוט יעקב ווען ער גייט קיין מצרים? יעדער גייט קיין מצרים, פארוואס? ווייל מצרים האט יא. סא ובכן, ער איז טורח בערב שבת יאכל בשבת, און וואס טוסטו? ווייל דו טראכסט דיך נישט פון מארגן, גייסטו צו יענעם וואס האט יא. so meaning איך קען פארשטיין די די נישט געשמאקע relationship דארט. אבער על כל פנים, די אונז דארף מען appreciate ן פאר מינוט, ווען אונז רעדן מיר וועגן וועגן די צוויי societies, ווען מען רעדט וועגן די אבות, עס איז נישט קיין mistake, אזוי ווי מען האט געזאגט, זיי זענען שבעה רועים, אז די רועים זענען די רועים זענען רועים בפועל, און די אייבערשטער האט נישט גענומען מענטשן פאר כלל ישראל וואס זענען נישט פארדעם געווען רועי צאן, so מען ווייסט אז ס'איז דא אלע מיני qualities אין זיין א רועה צאן, אז מען איז א caregiver מיט די אלע זאכן, אבער it's gonna be, ס'איז א גרויסע טעות צו מיינען, די עיקר חסר מן הספר, די עיקר ווארט איז אז ס'איז נישט אז ער care ט פאר א שעפסעלע, ס'איז די עיקר זאך איז אז ער לעבט, ער לעבט, איז מתהלך את אלקים, ער לעבט, ער האט אזוי שטיין, ער האט נישט קיין אחיזה אין עולם הזה, ער האט גארנישט, ס'איז נישט נארמאל ווי גארנישט ער האט, ער האט א עול, ער קען נאר נעמען זאכן מיט זיך וואס ער קען מיטשלעפן פון דא צו דארט, דאס איז number one. number two, איינער וואס איז economically independent, אדער economically dependent אויף זיך אליינס, איז אזא מענטש איז די ultimate וישמן ישורון ויבעט, ער איז דער מענטש וואס די תורה ספר דברים האט זייער זייער מורא פון, ער גייט גיין, ער גייט בויען א גרויסע הויז און בויען אסאך פעלדער און האבן אסאך געלט, ורם לבך ושכחת השם אלקיך, די פראבלעם איז א unique פראבלעם וואס civilized מענטשן האבן, וואס מענטשן וואס מאכן פרנסה האבן, מענטשן וואס זענען עובדי אדמה וואס וואוינען אין גרויסע הייזער האבן, איינער וואס וואוינט אין א אוהל, וואס וואס מארגן שטארבט, ער איז אויך להמון, דו כאפסט עס? א רועה צאן איז אויך להמון, ער האט נישט קיין אנונג וואס ער גייט עסן מארגן. און דאס איז ווי יעקב און עשיו. so יעקב און עשיו האבן בעצם די צוויי paths ווי זיי they chose for themselves. right? יעקב האט גענומען אומנות אבותיו, יעקב איז א רועה, עשיו איז א איש שדה. יעצט דארף מען אונז פרעגן, פארוואס האט יצחק מער ליב עשיו? און דאס איז זייער א גוטע שאלה, ס'איז א ריכטיגע שאלה, פארוואס האט יצחק ליב עשיו? יעצט איז נישט נאר ליב, ווען מ'רעדט פון יצחק ליב האבן עשיו, איז עס איז עס נישט נאר א choice פון ליב האבן, פשטות מיינט עס אז ער האלט אז די destiny, די ברכת אברהם באלאנגט פאר באלאנגט פאר עשיו, right? מ'רעדט נישט דא פון סתם ליב האבן ווער מ'האט מער ליב, ער גייט אים געבן א ברכה, א ברכה אחת לך ווי איז דא איין ברכה צו געבן, ער גיבט עס פאר עשיו. יעצט, א funny זאך איז, יעצט פון דא און ווייטער, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. okay, ס'איז זאך איז אזוי, ביז דא, ביז דא איז גאנץ קלאר. meaning ביז דא מיין איך איז עס פשט שבפשט, כ'מיין ס'איז אפילו נישט, דאס איז פשט, דאס איז אלטע, דאס איז עומק פשוטו של מקרא, לעניות דעתי. פון דא ווייס איך שוין נישט. meaning, פון דא איז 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 ווי ווי מען דארף ארבעטן אביסל. so, נאכאמאל, again, די observations זענען פשט, די שאלה איז נאר וואס מען קען טון דא. so, די שאלה איז פארוואס יצחק האט ליב עשיו. יעצט אויב מען קוקט, איז די איינציגסטע פון די שבעה רועים גייט צוריק צו וועגס, דוד איז א רועה, יוסף איז א רועה, נישט נאר יוסף, גם אנחנו גם אבותינו, right? יוסף מיט אלע זיינע ברידערס רועים אחד בצאן. אהרן איז אין מצרים. איך ווייס נישט צו ס'איז דא פסוקים אז אהרן איז א רועה צאן. איך ווייס נישט ווי צו האט, איך ווייס נישט. וואס שטייט דארט אין פרשת שמות, ער איז געקומען קעגן משה, איך ווייס נישט וואס שטייט. יעצט אהרן איז אין מצרים, קען שטימען. משה איז א רועה. יעקב איז א רועה. יצחק איז נישט קיין רועה. יצחק איז א farmer. יצחק איז די איינציגסטע פון די אבות וואס עס שטייט אין די תורה אז ער האט געטון עבודת אדמה. ויזרע יצחק בשנה ההיא וימצא מי ישורון. so יצחק איז א farmer. מורא'דיגע funny זאך. so ע יצחק טוט אין עבודת אדמה. און עס איז דא נאך א סמך פאר דעם, ויצא יצחק לשוח בשדה, וואס מיינט לשוח בשדה? דאס איז א גרויסע פראבלעם, ס'מיינט אדער מנחה, און אויב דו זוכסט א פשט און אפשר פשט, דאס מיינט נישט רעדן, סאו עס קען מיינען רעדן, על פי פשט קען עס מיינען רעדן, so אסאך ראשונים זאגן ס'מיינט טאקע שמועסן אדער דאווענען, אזוי ווי חזל זאגן, אזוי ווי רשי זאגט, אזוי ווי מסתם אפילו די פשט אין פסוק, meaning יצחק בא מבאר לחי ראי, ער קומט פון א הייליגע פלאץ, ער קומט דאווענען מסתם, יא ער קומט, וואו איז ער געווען אין באר לחי ראי? באר לחי ראי איז א הייליגע פלאץ, פרעג מנחם. איז באר לחי ראי איז איז א באר ווי דארט איז געווען א התגלות, איז אזוי ווי איך מיין די רמבן זאגט אויפן פלאץ, ער איז געקומען דאווענען, ער האט געדאווענט אין א פלאץ ווי עס איז געווען א התגלות השם צו א מלאך. איז איך זאג נישט אז ס'איז איינס מער ווייניגער פשט, איך זאג עס איז דא ראשונים, קוק אריין כ'האב דא די חזקוני וואס זאגט number 11, ויצא יצחק מהיכן יצא מגן עדן שהי' שם משעת העקידה עד עכשיו שלש שנים, לשוח בשדה, לשון שיח השדה, וואס מיינט שיח? ס'מיינט שיחים, weeds, תחת אחד השיחים, כלומר לנטוע אילנות ולראות ענין פועליו, ער איז געגאנגען אין פעלד ארבעטן. דאס מיינט לשוח, לשוח מיינט צו טון מיט די weeds, צו weed ן די grass. so ס'שטעלט זיך אויס אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע זאך דא. יצחק איז א farmer. דאס איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. ווי קומט עס צו אים? זיין טאטע נישט, יעקב איז נישט, יעקב'ס קינדער זענען אויך נישט. meaning ס'איז א fluke, right? ס'איז א ס'איז א one time זאך אז דו האסט דא איינער פון די אבות וואס וואס טוט עבודת אדמה. ס'איז דא א גמרא אין סוכה, קוק דא אריין, און דאס איז סתם, איך זאג דאס איז ממש, איך ווייס נישט, meaning, קוק די גמרא, די גמרא דרש'נט די פסוק, ואותו שלום אשר יועצני וכי דרום אבותינו וגומר שבעה רועים ושמונה זכרים בני אדם. ווער זענען די שבעה רועים? שבעה רועים איז דוד באמצע, פיין, אדם שית מתושלח מימינו, אברהם יעקב ומשה בשמאלו. דאס זענען די שבעה רועים. דוד, אברהם, שית מתושלח, אברהם יעקב משה, פרעגט רשי ווי איז יצחק? זאגט רשי א חזל אז יצחק איז געגאנגען זוכן, איך מיין ווי יצחק איז זייער פשוט, יצחק איז נישט קיין רועה, קענסט אים נישט רופן נישט איבער רועים, איז נישט קיין רועה, איז א עובד אדמה. רשי, listen, רשי מוטשעט זיך אויך מיט דעם, ס'איז נישט קיין, אבער ס'איז א observation. so, יעצט יצחק, יעצט די שאלה איז פארוואס? so דא בין איך אזוי, ביז דא, אזוי שטייט. יעצט צו זאגן, so וואס איך מיין איז אזוי. so איך בין, מ'קען, מיין איך אזוי, ס'איז, איך מיין וואס מ'קען אפשר זאגן איז, ס'קען זיין זייער זייער technical אין איין sense, אבער מ'דארף נאכדעם טרעפן א, ס'איז דא אין דעם א, לאז אפ די technical. ס'שטייט אזוי, וואס טוט יעדער איינער וואס איז דא א רעב? מ'גייט קיין מצרים. מ'גייט קיין מצרים, דארט איז דא. יצחק קען נישט גיין קיין מצרים. גור בארץ הזאת, איך לאז דיך נישט גיין קיין מצרים. וואס געשעט ווען אברהם גייט קיין מצרים? ער גייט. וואס געשעט ווען יעקב גייט? די אייבערשטער זאגט אים אנכי אלך גם עלי, גיי געזונטהייט. וואס געשעט ווען יצחק גייט קיין מצרים? ניין ניין ניין, גור בארץ הזאת, וואוין דא. פארוואס? דו ביסט א קרבן עולה, דו קענסט נישט ארויסגיין. און נאכדעם שטייט ויזרע אביהם צו בשם הישוב. so, איך מיין אז ס'איז נישט נאר technical אז ער קען נישט ארויסגיין ממילא האט ער נישט קיין ברירה מוז ער איינפלאנצן. איך מיין ס'איז מער פון דעם. ס'איז די גמרא זאגט אז רשי ברענגט אין נעקסטע וואכעדיגע פרשה אז אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו אל החיים, יא יעדער א מענטש האט דאך נאך בחירה, און דאס איז וועגן חוץ פון יצחק אבינו, יצחק איז א קרבן יצחק איז אנדערש. ס'זעהט אויס אז די עקידה האט געהאט א עפעקט אויף יצחק, אז יצחק איז שוין איינער וואס די אייבערשטער קען קורא זיין שמו אל החיים יעצט, so יצחק איז א אנדערע מין מענטש, אלע מענטשן including די אבות including יעדעם איינעם, איז ווי לאנג ער לעבט איז ער איז ער נישט פארזיכערט, יצחק איז פארזיכערט, יצחק איז א קרבן עולה להשם, יא הלא דברי, די אייבערשטער איז מייחד שמו אל החיים. יצחק האט נישט מורא פון זיין א עובד אדמה, דאס איז די ווארט, מיין איך אזוי, בעצם א עובד אדמה איז א מורא איז נישט קיין אידישע ביזנעס, ס'איז נישט קיין אידישע ביזנעס, ס'איז נישט וואס מ'האט געזען ביי אונז, ס'איז נישט ווער אונז זעמיר, ס'איז טיפער פון דעם, אונז זעמיר דער מענטש וואס יענער האט פיינט, ווייל אונז זעמיר פאנאטים, אונז זעמיר מענטשן וואס האבן נישט קיין אחיזה אין עולם הזה, אונז זעמיר די מענטשן, און אונז זעמיר proud דערפון, it's א תועבה, פיין, דו איך בין מיין תאווה, דו ביסט מיין, no problem. איך care נישט אז דו קוקסט מיר אן ווי א תועבה, דאס איז דאס איז ווער איך בין. יצחק אבער, יצחק קען עס יא טון, ווייל יצחק באמת איז נישט אזוי ווי, יצחק קען יא. ער ער איז אנדערש. יעצט בעצם די גאנצע שמועס איז מעורר א גרויסע פראבלעם, א אמת'ע פראבלעם, און די פראבלעם איז די מציאות, די מציאות איז אונז אלע וואוינמער אין גרויסע הייזער, אונז אלע, מען וואוינט אין א הויז, אונז invest מיר געלט אין ביזנעסעס וואס גייען זיין דא מארגן hopefully, און אונז אונז זעמער משקיע אין עולם הזה, אונז האמער ביי אונז זעמער בעצם, אויב מען גייט אנקוקן אונזער lifestyle, אונז זעמער נישט רועים, נישט אנחנו, נישט אבותינו. און אויב אונזער, אויב די identity פון די אבות, פון אברהם, יצחק, אלע אבות, איז בעצם אז זיי זענען געווען רועי צאן, און אונז זעמיר עברים, ווייל אונז זעמיר יושבי אוהלי מקנה, איז דעמאלטס וואס איז מיט אונז? כ'מיין וואס איז פשט מיט יעצט די פראבלעם איז נישט אונז, די פראבלעם איז ווען די אייבערשטער האט געגעבן אברהם אבינו ארץ ישראל, און ער האט געגעבן די אידן ארץ חיטה ושעורה ארץ זבת חלב ודבש. וואס וויל ער? וואס וויל ער פון אונז? meaning דאס איז א, דאס איז א fundamental שאלה. איז די תורה deal ט מיט דעם. די תורה אין פרשת עקב זאגט, איז מורא'דיג מורא'דיג פארזארגט. איך האב נישט געברענגט די פסוקים דא, אבער די תורה בעצם, משה רבינו איז מעורר אז דא ווארט אונז א ריזיגע פראבלעם. און דאס איז אין פרק ח' אין ספר דברים, שטייט די גא, וכל המצוות אשר מצווך אסתר, ווען דאס קומען וירשתם את הארץ, וזכרת את כל הדרך אשר הוליכך ה' אלקיך זה ארבעים שנה. ויענך ויברכך ויאכילך את המן, פארוואס אשר לא ידעתם ולא ידע אבותיך, למען הודיעך כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם כי על כל מצות פי השם יחיה אדם. ס' sound אז פשט איז אזוי, די ווארט איז אזוי, אוודאי די אייבערשטער האט באשאפן א עולם הזה, און די אייבערשטער האט אונז באשאפן אלס עולם הזה מענטשן אז אונז זאל מיר זיין אין עולם הזה און מקדש זיין די עולם הזה וכו', און אריין אונז ברענגן קין'ס קרבן, יא? meaning, מען ברענגט נישט נאר הבל'ס קרבן, אונז ברענגן, אונז ברענגן ביכורים, אונז ברענגן מיר סולת, יין, אונז ברענגן מיר די מיני זאכן אויף די מזבח, so אונז ברענגן מיר יא קין'ס קרבן. נאר די ווארט איז אז אוודאי די אייבערשטער, נאר, נאר ווען, ווען מען רעדט פון ראשית, ווען מען רעדט פון בויען כלל ישראל, מען רעדט פון בויען דאס וואס מען דארף בויען, שטייט אין די תורה איך האב אים גענומען אין די מדבר פערציג יאר, אזוי, פארוואס? וידעתם לבבך כי ושמע יא כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה ארץ נחל ומים מעיינות תמיד יוצאים בקרבה ארץ חיטה ושעורה גפן תאנים ושמן זית דבש ארץ שלום ופיים ואכלת ושבעת וברך שם אלוקיך שנתן לך ישמר לך פתיש כשם אלוקיך. דו זעסט וואס דא גייט פאר, ער זאגט אזוי, דו באקומסט די בעסטע ארץ מיט א פעטע לאנד, ס'קומט גוטע זאכן, אבער ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך און ישמר לך פן תאכל ושבעת, הערטס, פן תאכל ושבעת, ובתים טובים תבנה וישבת גייסט בויען א גרויס השם ירחם גייסט בויען א הויז, האסט געזען ווי די זיידעס בויען הויז? קיינער דא האט נאכנישט געוואוינט אין קיין מנין, אונז זעמיר געוואוינט אין מצרים זעמיר געווען עבדים, אונז זעמיר געווען ביי די גוים, אבער אונז זאל מיר האבן א הויז? ווי קומט עס אונז? גרבנים מיט גרויסע הייזער? אונז זעמיר יושבי אוהל. עס בויען גרויסע הייזער, און דאס טון אסאך געלט, ורם לבבך ושכחת את ה' אלקיך, המוליכך במדבר הגדול והנורא, המאכילך מן במדבר שלא ידע אבותיך צום צווייטן מאל, למען הנסות לך, און וואס גייט געשען? ואמרת בלבבך כוחי ועוצם ידי עשיתי זה, ניין, וזכרת כי ה' אלקיך הוא נתן לך, וואס גייט דא פאר? וואס מוטשעט זיך משה רבינו אזוי טויזנט מאל ושמע? זאלסט געדענקען, זאלסט געדענקען, וואס מוטשעט ער? ער מוטשעט ווייל ער האט אונזער פראבלעם. מצד אחד, דער אייבערשטער האט אונז באשאפן אין א וועלט וואו אונז מוז מען לעבן אין עולם הזה, אין מה לעשות. און אונז גיימער בויען הייזער און מען גייט איינפלאנצן, מען גייט מאכן געלט מיט investments, מען וועט דאס אלעס טון. די פראבלעם איז אבער, דאס איז נישט די מענטש, דאס איז נישט די מענטש וואס אונז respect ן, דאס איז נישט די מענטש וואס אונז וויל מיר זיין, דאס איז נישט די מענטש וואס וויל מיר אונזערע קינדער זאלן זיין, דאס איז נישט אברהם אבינו, דאס איז נישט משה רבינו, דאס איז נישט די, דאס איז קין, דאס איז די civilization וואס איז אויסגעמעקט געווארן ביי די, דאס איז די מצרים, דאס איז די תועבה. ס'איז בעצם די אייבערשטער, וואס וויל, איז וואס וויל מען דא? איז די solution איז די מן. די solution איז okay, דו ביסט געווען פערציג יאר אין די מדבר, און דו האסט געזען כי לא על הלחם לבד יחיה האדם כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. עסן קומט נישט פון אונטן, עסן קומט פון אויבן. בעצם די ווארט איז מגדיר די חילוק צווישן א רועה און א farmer. ווי קומט דיין עסן? דו קוקסט ארויף אדער דו קוקסט אראפ? א farmer קוקט אראפ, א רועה קוקט ארויף. דאס איז די מציאות. א רועה קוקט ארויף, ער קוקט אויפן הימל, ער האט גארנישט אראפצוקוקן, ער האט גארנישט דארט, ער own ט גארנישט דארט. און די struggle איז וואס טוט די וואס טוען אונז? און דאס איז א גרויסע פראבלעם, און די solution איז די מן, און איך מיין די ביסוד די solution איז אויכעט אז ס'דארף זיך אנהייבן מיט א רועה. יצחק וואס איז א איש שדה, וואס איז ויצא יצחק, יצחק קרא שדה, יצחק זעט די אייבערשטער איז שדה, יצחק'ס מנחה האט אים מתקן געווען אין זיין שדה בשעת ער ארבעט, right דאס איז יצחק קרא שדה, יצחק גערופן אין בית המקדש שדה. יעצט יצחק דאס איז נישט קיין פראבלעם, so יצחק זי האט א זון וואס איז א עובד אדמה, און האט א זון וואס איז א רועה צאן, אוודאי גייט ער געבן די ברכת אברהם ווייל די ארץ ישראל גייט דאך פאר וועם גיין, אוודאי דארף עס גיין פאר די שדה, וואס גייט יעקב אבינו טון מיט דעם? טראכט ווי absurd ס'איז די ברכה וואס יעקב אבינו באקומט, איך זאג יעקב אבינו האט נישט געוואוסט צו טון מיט די ברכה, ער זאגט אים אזוי, ערשט ער שמעקט אים, ער זאגט ראה ריח בני כריח השדה אשר ברך השם רבונו של עולם, שוין ווייטער די שדה אשר ברך השם, ויתן לך אלהים מטל השמים משמני הארץ דרב דגן ותירוש. קומט יעקב אבינו צוריק פרשת וישלח, זאגט ער פאר עשיו, by the way איך האב גארנישט באקומען פון די ברכה, so אונז אלע מיינען אז ס'איז א humble brag אזא, by the way איך בין ווערט צען מיליאן דאלער אבער איך האב נישט באקומען יענע ברכה, ס'איז נישט די נקודה, ס'איז די נקודה איז איך האב נישט וואס צו טון מיט די ברכה, איך ווייס נישט וואס רב דגן איז, איך ווייס נישט וואס תירוש איז, I don't know what these things are בכלל, ס'איז זיי נישט ברוגז ווייל איך בין נישט מתאים בכלל צו די ברכה וואס מ'האט מיך געגעבן, און ער איז טאקע נישט מתאים. דאס איז בעצם, so אוודאי יצחק וויל געבן די ברכה פאר עשיו, ווייל עשיו איז איש שדה, און אים קומט די ברכה שדה אשר ברך השם, און אויב מען גייט רעדן פון ארץ חיטה ושעורה, אוודאי וואס וועם גייסטו עס געבן, ס'איז א שאד, ס'איז בל תשחית זון פאר יעקב. נאר די ווארט איז אבער אז אן קיין מן קען מען נישט בויען קיין כלל ישראל. אן קיין מן קען מען נישט אריינגיין אין ארץ ישראל, און אן דעם אז יעקב זאל זיין א רועה, און עס זאלן 12 קינדער און אלע שבטים זאלן זיין אליין רועים, די prototype, די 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 version one point o דארף זיך אנהייבן ביי א רועה across the board. ווייל מען דארף האבן וואו צוריק צו, אונז דארף מיר וויסן וואס אונזער identity זענען. יעדע איד דארף קענען אויפשטיין און קוקן אויף זיין פעלד און קוקן אויף זיין גרויסע הויז און זאגן, רועה צאן עבדיך, אנשי מקנה עבדיך מנערינו ועד עתה גם אנחנו גם אבותינו. און אויב אונז האמיר עס אין זיך, דעמאלטס קענסטו האפן אז ס'וועט נישט זיין ורם לבבך, און ס'וועט זיין וזכרת ה' אלוקיך הוא הנותן לך את די גאנצע חשבון וואס משה רבינו מאכט דארט מיט אידן וועגן דעם מן, דארפן אונז, ווען אונז קוקן מיר אן יעקב און עשיו, און אונז זעען מיר אז עשיו האט געזוכט עבודת השם אין די שדה, לחיים טובים ולשלום. אונזער זיידע איז יעקב אבינו, איז געווען א יושב אוהל, א יושב אוהל איז געגאנגען מיט זיין שעפסעלעך ביז ביז ישיבת שם ועבר, און ער געגעבן, וואס מיינסטו די ישיבת שם ועבר איז געווען? א bunch פון נערים וואס האבן זיך גערוקט יעדן טאג צוזאמען, מען איז געגאנגען מוח'נען אין די פעלד, וואס איז גאנצע ישיבת שם? ס'איז נישט געווען א גרויסע בילדינג, וואס האבן זיי צו טון אין א בילדינג? נישט קיין, זיי האבן דאך נישט קיין buildings, right? so דאס איז די ישיבת שם ועבר, מען איז געגאנגען, ארום געגאנגען צוזאמען, און זוכן מיט די שעפסעלעך און זינגען תהלים. דאס דאס איז בעצם דאס איז די גאנצע פרשה. יעצט קוק א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך to wrap it up. ס'שטייט אין ירמי' איז דא א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. איך וואלט אפשר לפי דעם, ווען אונז זעמיר ווען פופצן הונדערט יאר צוריק וואלט איך דאס געליינט די הפטורה די וואך. יעצט קען מען דאס שוין נישט טון, יעצט דארף מען ליינען וואס שטייט אין חומש. אבער דאס איז א מורא'דיגע הפטורה, ס'איז מורא'דיג מתאים פאר די פאר די פאר די שמועס. און די מעשה איז אזוי, ירמי' הנביא באקומט א נבואה פון די אייבערשטער, און די אייבערשטער זאגט אים אזוי, ס'איז דא א tribe אין כלל ישראל פון גרים, און אונז ווייסן מיר ס'איז געווען פארשידענע אזעלכע, ס'איז געווען בני קיני חותן משה, ס'איז געווען פארשידענע גרים, אזעלכע groups פון גרים, וואס האבן לכאו' נישט, זיי האבן נישט, זיי האבן דאך נישט קיין נחלה אין ארץ ישראל, so איינער פון זיי האט געהייסן די רכבים, איז די אייבערשטער זאגט פאר ירמי', נעם די רכבים, ברענג זיי אריין אין בית המקדש, די גאנצע עולם זאל זען, און שיק זיי, טרינק זיי אן וויין. לאמיר לערנען, לאמיר זען וואס איז געשען. הלך לבית הרכבים ודברת אותם והביאותם בית השם אל האחז לשחות והשקית אותם יין. ברענג אריין די רכבים און גיב זיי צו טרינקען וויין. נו, זאגט ירמי', ואתן לפני בית הרכבים גביעים מלאים יין וכוסות, בעכערס פול מיט וויין, ואומר אליהם שתו יין. ויאמרו לא נשתה יין, אונז טרינקט מען נישט. פארוואס? כי יונדב בן רכב אבינו ציוה עלינו לאמור, הערטס, דאס איז דער זיידע וואס איז מסתם דער ראש המשפחה, וואס איז א גר, און ער, ווי א גר, איז completely idealistic, זייער ווייניג חיבור צו די מציאות דא, און ער און ער קומט, דאס איז זיין ideal, יעצט הער זיין ideal, לא תשתו יין אתם ובניכם עד עולם, פארוואס ווילסטו טרינקען וויין? ובית לא תבנו וזרע לא תזרעו וכרם לא תטעו, ולא יהיה לכם. פלאנץ נישט איין נישט קיין זרעים, נישט קיין כרמים, טרינקט נישט קיין וויין און בויט נישט קיין הייזער, כי באהלים תשבו כל ימיכם למען תחיו ימים רבים על פני האדמה אשר אתם גרים שם. מבול, meaning אלעס, די גאנצע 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 שמועס האט ער געזאגט. so זיין צוואה איז, בוי נישט קיין הויז, טרינק מיר נישט קיין וויין, ויכל נח איש אדמה ויטע כרם, זיי מיר נישט איין, פלאנץ מיר נישט איין אזוי ווי עשו און אזוי ווי אזוי ווי קין, טו נישט דאס. אונז באהלים תשבו, אונז בויען אונז אונז האבן נישט קיין שום קנין אין עולם הזה, אונז זעמיר נישט דא to stay. און counterintuitively, די איינציגסטע וועג ווי אזוי אונז גיימיר בלייבן על האדמה איז ביי נישט זיין על האדמה. יא, וואס זאגט ער? די איינציגסטע וועג למען תחי' על האדמה אשר אתם גרים שם, די איינציגסטע וועג איז דורכן וואוינען העכער די ערד און נישט אין די ערד. ס'איז beautiful, יא? יעצט, וואס דער אייבערשטער, און אזוי טוען זיי, יא, אזוי זאגן זיי, ונשמע בקול יונתן בן רחב אבינו נחש בנו נתן שתות יין כל ימינו, אנחנו נשינו בנינו ובנותינו, אל בלתי בנות בתים לשבטינו וכרם ושדה וזרע לא יהיה לנו, ונשב באהלים. פיין, וואס זאגט דער אייבערשטער נאכדעם? דער אייבערשטער זאגט, וואו, קוק, דער אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל, קוק אויף זיי, זיי פאלגן זייער זיידע, אבער דו פאלגסט מיך נישט. דאס איז בעצם די רעיון. אבער די די טיפערע נקודה איז אז בעצם יונתן בן רכב serve ט פאר כלל ישראל א א relic בעצם, א museum, ממש פון פון די prototype, דאס אזוי אזוי בעצם קומט עס צו זיין, דו דארפסט נישט זיין אזוי, און דו זאלסט נישט זיין אזוי, יא? meaning די point איז נישט, די מסקנא איז נישט אז אונז זאל מען ווערן יושבי אהלים, די מסקנא איז, קוק אויף דאס, געדענק ווער דו ביסט, געדענק אז דו ביסט נישט קיין חלק פון די ערד, געדענק אז דו וואוינסט העכער די ערד, יעצט, די עבודה, בעצם ultimately די עבודה איז אזוי ווי יצחק האט געוואוסט all along, די עבודה איז אז מען גייט ארבעטן, און מען גייט ארבעטן אין ארץ ישראל, און מען גייט פירות, ארץ חיטה ושעורה, און די אייבערשטער געבן פאר, אוודאי, יצחק איז גערעכט, יצחק איז גערעכט פון וועלט געבן פאר עשו אויך. נאר וואס וואס רבקה איז מעורר, און וואס ultimately אונזער identity אלס בני אברהם יצחק ויעקב און משה און יוסף און דוד און רועה צאן הוי עבדיך איז, ווייל אונז זעמיר אזוי, דאס איז אונזער, דאס איז דאס איז נישט ווער אונז זעמיר, דאס איז נישט who we really are, אונז זעמיר רועים. אונז זעמיר רועים, אונז שטאמען פון רועים, און אונז קען מיר האבן וויפיל הייזער ס'איז, אבער אונז גיימיר אייביג בלייבן יושבי אהלים. און אויב מ'וועט זיך מתבונן זיין און מ'וועט דאס ארייננעמען, קען מען דאס ארייננעמען אין אונזער גרויסע הייזער און אונזער גרויסע ביזנעסעס, און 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 אנהייבן אנקוקן אונזער אייגענע לעבן ווי אביסל מיט מיט די פערספעקטיוו פון א רועה צאן. און און לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, ווייל ער האט נישט, יא וואס איז די ווארט פון אוכלי המן? אוכלי המן מיינט ווייל ווייל ער ווייסט נישט ווי ער גייט מארגן עסן. מען דארף לעבן מיט די פערספעקטיוו, מען דארף אנהייבן, מען דארף וויסן אז לא על הלחם לבדו יחיה האדם, אלא כי על כל מוצא פי השם יחיה האדם. אונזער עסן קומט פון אויבן, עס קומט נישט פון אונטן. אונזער אחיזה, אונזער identity איז צוגעבינדן אויבן און נישט צוגעבינדן אונטן. שכוח.